a tutte le donne, a tutte le persone che questa mattina hanno animato, in oltre 3000, e con gioia, con forza e con determinazione sta riportando al centro i corpi delle donne, al centro della politica, al centro